Sampun suwé mrabian. Inggih, baosang mangkin sampun lami tan keni wilangin antuk suwén Ida Sang Prabu kasarengin antuk rabi makakalih. Déwi Sinta. Mangrempini. Tan dumadi sané mangkin Ida Déwa Agung Istri Ni Diah Sinta sampun ngrempini. Sang Nata garjita ngucang. Ri kenjekan punika mawecana Ida Sang Prabu majeng ring rabi makakalih. Mangda adi dados uning. Uduh adi, adi mas jiwan beliné I Déwa. Sané mangkin beli pacang mabebaosan, becikang pisan miragiang pangandikan beli. Suksmaning adut maning. Yén rerehang beli ring kecaping sastra, maka saduadarmaning ngadut manik kadi anggan I Déwa mangkin. Aluh dangan nanging kéweh. Kawiaktiané mangda uningin I Déwa, yén baosang dangan, maka jatinipun sukil punika mawali ring ragan I Déwa ngayaksain bobotan punika. Gegodané banget pisan. Mangdané serahina I Déwa séngah riantukan gegodané tan mari ngadang sapangrauh adiné. Kayun kening, anggén nangkepin Punika wantah pikayunan sané ening tur suci prasida pacang ngasorang sahanané punika. Munyi alus solah tingkah susila. Yén mrasidayang utsahayang pisan pangandikané mangda alus pelapan ritatkala mabaosan, élingang taler tata titi parilaksana miwah sesana anak istri kadi anggan I Déwa. Sampunang ngrapuyan ngajeng. Sapari indik ritatkalané adi maajeng-ajengan, sampunang bas kadaropan adi. Yan nénten ngamertanin. Menawi durung majanten ajeng-ajengan sané becik tur jaan pacang ngawetuang merta. Becik kan loloh ajeng. Sampunang lali ring tutur anak lingsir ritatkalaning raga mobot, mangdané sering ngajeng loloh. Pait nanging mangetisin. Yadian rasanipun pait, nanging suksemanipun wantah tis wiakti. Taler malokat mabersih. Samaliha prasida ngawewehin antuk panglukatan tur mabersih, nunas karahayuan miwah karahajengan sareng sami. Drika ring Segara Agung. Pacang malukaté irika ring segara, mangda luput ring sahananing leteh ring gumine. Kala namo. Tumpek Wayah. Yening ngrerehang ring kecaping aji ri kala nemoning rahina Tumpek Wayang becik pacang malukat. Masedana canang sari. Malarapan antuk canang sari sampun kangkat pacang malukat ring segara. Magi wastu adi mangguh kerahajengan. Inggih, dumugi baos beli punika mapikenoh ring anggan adi sareng kalih, mawastu I Déwa ngamanggihin rahajeng kalih Ida si jabang bayi ring weteng adi Déwi Sinta.